Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu no waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ayni Estudios nisqata imarayku paykuna wicharichimunku mosoq videota. Kay video karisan los convocados Coplas Morenada 2022 nin. Este año hay carnaval, coplas carnavaleras nin. Chayta uyarikusun. Chantapis los convocados qankuna yachankichis kay kanman qhichwapi waqyasqas nisqa chayta uyarisun qhawarisun ima nispachus takrimunqanku. Chantapis noqa mask'arini biografianta kay grupo los convocados nisqata mana tarinichu chanta kunan ñawirisun imachus nishan kay Ayni Estudios caja comentariosninpi chayman jina yachananchispaq pichus kanku chayta. Ñawpaqtaña uj takiy uyarirqanchis kay grupomanta. Kunan parlarisaq kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Aini Studios. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo. El vídeo es Los Convocados Coplas Morenadas 2022. Este año hay carnaval, coplas carnavaleras. También decir que los convocados en quechua sería waqyasqas, waqyakunas, así, de ese modo se puede decir. También he buscado con su biografía, pero no he encontrado, entonces es mejor leer por lo menos la poca información que deja Ayni Estudios en su caja de comentarios para saber quiénes son y según a eso tener un poquito más de información de este grupo. Voy a leerles y ya luego vemos el vídeo. Dice, los convocados de Oruro, Bolivia. Letra y música inédita, los convocados. Música tradicional, dirección Miliboy Ignacio, filmado en ambientes de jardín Festi Kings en la ciudad de Oruro. Ayni Estudios, pues por lo menos sabemos que es de Oruro el grupo y a ver qué es lo que nos transmiten con esta canción. Y como siempre, lo que yo sienta, lo que sepa, lo que me transmitan, les voy a transmitir a ustedes también. Ustedes lo que entiendan de la canción, lo que ustedes sepan, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas qhawarikuytawan uyarikuytawan imatachus sunquykichispi sientekunkichis y chayman hina t'ukurispa qhelqarimuychis kay caja comentariospi noqa ñawirisaq chaymanta hina noqapis qhelqamullasqaykichistaq ñawiriytawan. Kunan qhawarina ima nispachus takimunqanku kay video. Convocados. Lo que nos han dicho que no va a haber carnaval. Al final va a haber carnaval. ¡Yupi! Pues no va a haber carnaval, para hermano que estás alegando. Que sí, que sí, que sí. Pues que no, que no, que no. Que sí, que sí. Por eso vamos a coplear. Vamos a coplear. De una vez, vamos, vamos, vamos. Este año hay carnaval, la alegría. Comparsa Los Convocados Coplas Morenadas 2022 este año hay carnaval, letra inédita Los Convocados, música tradicional, dirección Miliboy Ignacio Ayni Estudios. Ahora sí. A reinar, todos vamos a bailar, todos vamos a gozar, nuevamente con las coplas morenadas, como siempre, no hay motivo de estar tristes, compromiso es divertirse. Bolivia unida, nunca dividida. ¡Viva Bolivia! ¡Siempre unida! nunca dividida. Unamos esfuerzos por mi patria linda. La más linda. Unamos esfuerzos por mi patria linda. Es, esta canción, pues me hace recuerdo, ¿no? Que, la, que el año 2021 no hubo carnavales, ¿no? Es por eso que dice, este año sí va a haber carnaval. También me acuerdo de un grupo que hemos escuchado anteriormente, que es Daril y la FM, ¿no? Ese grupo también cantó de cómo ellos volvieron a bailar con devoción a la Virgencita, pues ellos también en estas coplas, pues lo mismo, ¿no? Están transmitiendo eso de querer demostrar que otra vez el movimiento folclórico de nuestro país empieza. Y es muy importante porque muchos de los artesanos. Aquellas personas que se dedican a hacer los trajes típicos de los bailarines, tanto las bandas que hacen la música para que bailen, todos ellos estaban parados y estancados y muchas veces esa gente trabaja casi todo un año para ese trabajo recuperar en un mes y luego volver a trabajar otro año. Y ese año pues muchos han resentido los bolsillos más que todo, porque si no hay trabajo saben bien que no hay dinero, y si no hay dinero pues no hay con qué alimentar a la familia, y muchos han sufrido eso y ahora con volver a hacer los carnavales pues es un comienzo también de económico y a la vez es un comienzo de trabajar y para seguir adelante con el folclore, para también seguir llevando a las familias unidas. Es importante que las coplas, también decirles que ha empezado y ha nacido en Cliza con la cantante, la primera cantante en quechua, que es Encarna Lasarte, que es la madre de las coplas, quien ha iniciado pues de una forma divertida hacer las coplas para aquellas personas que les gusta desde esa época hasta entonces las coplas. Hay coplas como normalitas, hay coplas muy picantes y hay otras súper picantonas. Eso sí, es a gusto de la persona, ¿no? Para escuchar y divertirse, eso es lo que se hace en carnavales. Y ahora esta canción habla de la unión de Bolivia y Bolivia es pues 36 Naciones Unidas y hay más. Y lo importante no es que seamos reconocidas, sino por un Estado. Lo importante es que esa ley lo hagamos activo y vigente. Activo, ¿qué quiero decir? Por mucho que en una hoja esté escrito todo lo que reconoce, todo lo que no quiere que se haga maldad o daño a otros seres por ser diferentes, pues si nosotros, esa ley puede estar ahí, pero si nosotros no lo hacemos realidad, nunca va a servir esa ley. Esa ley puede estar miles de años mientras nosotros no cambiemos de mentalidad, mientras no descolonizamos nuestra mente. ¿Qué quiero decir? Que empecemos a respetar a las personas de diferentes géneros, de diferentes gustos sexuales, de todo, para que también llevemos una armonía, sin criticar, sin decir nada, ni por el estatus social que tengan. Todos somos seres humanos, eso es importante. Mientras un ser humano, sea lo que sea, no haga daño a una persona, bienvenido, como todos tenemos derechos a vivir y también ellos no. No nini llaqta masis kay coplas uyarikuspaqa paykuna sumaqta takrimunku imaynatachus kay grupo Daril y la FM nisqa paykunapis takrimurqanku imaynatachus kutimusanchis chay kunan kay wata tusurikuq nispa kay kunan kay convocadospis takimullankutaq nispa kutimusanchis kunan carnavales kanqa chayrayku kusisqas takimusanchis nispa. Ari imarayku hina kusisqas ñawpatama karqachu 2021pi carnaval ma karqachu chay chika runas llank'anku kay p'achis ruwaspa chantapis takiykunas kay bandaspichus tocarinku kay artistas imaynatachus qhilqarinku takiykunas kay hatun poqoy killapa kay hatun raymi carnavalpaq hina takimunku. Chayta ma ruwakurqachu 2021pi. Chay ma ruwakuspaqa runas astawan ñak'ariypi kawsararqanku imaraykum trabajunman lluqsirqachu ñawpaqman qhipakunku chayman hina mana phata karqachu ni ima rantinapaq nitaq wawas mikhuna qunapaq llakillapi karqanchis tukuy kay pacha enteropi. Kunan kay kutirimunchis kay tusuyninchiswan folclorinchiswan tukuy imawan chayman hina pichus llank'anku kay pacha p'achis ruwaspa paykunapis kunan ñawpaqman kusisqas riranqanku imarayku qullqi yaykunña wasinkuman hinallatataq wawasninku mikhuchinqanku sumaqta hinallatataq kay takiy runaspis ñawpaqman rinqanku imarayku paykunapis mana atiqchu kanku takiyta mana riqchu kanku conciertos quq imarayku mana ni pi tantakunanchu karqa sino kay unquy tukuyman hap'iwasunman karqa y wañurasunman karqa chayraykus mana kay takiy runaspis takimurqankuchu kunan kutirimunku kusisqas chayraykus takirikushanku kay hinata. Chantapis nillanitaq paykuna nin kay llaqta suyu kay suyu Bolivia. Tukuy tantasqa kananchis ñawpaqman rinapaq. Arí, tukuy tantakunanchis tiyan. Kay gobierno nin uj qhelqasqapi, uj yachaypi nimun, tukuy kanchis ujlla. Kay 3, 6, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ari 3, 6 naciones ayllus nisunman, tukuy tantasqa kanchis, ma chayllachu astawan tiyan. Chantapis chay gobierno yachay qomun tukuyman. Chay yachay qomuspaqa noqanchis t'ukurinanchis tiyan, kay umanchista wajinaman t'ukuyta ñawpaqman apananchis tiyan imarayku. Si noqanchis ma chay yachasqata imaynatachus gobierno yachachimuwasun, mana ruwasunchu, mana runamasinchis respetasunchu, onqosqapis, millaypis, imapis kachun, imatapis ruway munan. Ichapis chay ruwasqanwan manipita manipita nanachinchu, ñawpaqman richun. Nanachin chay ari, chaypis recién leyes tiyan paykuna carcelman churanapaq. Chantapis noqanchis activota ruwananchis tiyan chay yachayta sumaq ñawpaqman, noqanchis respetakunanchis tiyan, noqanchis yanapakunanchis tiyan. Chayman hina ari ñawpaqman risun. Chayta niriyman kay takiyman, chanta yuyarikuni chay Daryl FM nisqa chayraykus kunan qhawarikunallapuni. Algunos países no respetan nada, algunos países no respetan nada, nos están plagiando nuestra morenada, ¿Qué les pasa, pues? Nos están plagiando nuestra morenada. La gestión pasada conmigo han jugado, la gestión pasada conmigo han jugado, peor que mi ex me han ilusionado. Es porquería. Peor que mi ex me han ilusionado. Este carnaval está complicado, este carnaval está complicado. Si vas a ir a ver, con mucho cuidado. Si vas a ir a ver, con mucho cuidado. ¿Has visto estas lluvias? Ya está la Ahí también recomiendan con mucho cuidado al decir que tenemos que siempre estar protegidos con el cubrebocas o barbijo, o como ustedes le llamen, y también con los guantes y siempre lavándonos las manos y todo eso para no contagiar si hay COVID, ¿no? Por eso es, dicen, algunas llaqtamas yachankichis, kay carnaval este tantakunanchis tiyan, chantapis hark'akunanchis tiyan kay onqoy COVID-man, chayraykus, kay, uyata tapakunanchis tiyan, kay uyata niman, kay barbijo nikun, cubrebocas ni simita tapana nisunman, chaywanqa chanta makistapis guanteswan churakuna, chayman hina mayllakuna, chayman hina mana k'askanqachu kay onqoy, chayta nimun, kunan qhawarinallapuni. Sí, dice que en Madrid están caminando y una pena. No te creo. ¿Cómo pues vas a dejar tus cervezas botadas? Nos pueden filmar. Ay, guachecona, se les puede contestar. Diré contestar. ¿Cómo era? Ya, ni modo, oiga. Este año hay carnaval, la alegría va a reinar. Todos vamos a bailar, todos vamos a gozar. Nuevamente con las coplas moderadas como siempre. No hay motivo de estar tristes, compromiso es divertirse. Las calles se inundan, parecen Venecia. Qué bella, Las ¿no? calles se inundan, parecen Venecia. Puedes navegar, es una belleza. Cuac, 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 Puedes cuac. navegar, es una belleza. Latas de cerveza lo han delatado. Latas de cerveza lo han delatado. Un gobernador se estaba embriagando. Un gobernador se estaba embriagando. Cayó por un juego el famoso Tata. Verdad, reto, Cayó compañero. por un juego el famoso Si se dan cuenta, hablan también de política, hablan de muchas cosas, ¿no? Del gobierno. Había uno de La Paz que le han pillado con cerveza, ¿no? Y alguno, eso es un tema político, pero es por mencionar. También de Venecia, obviamente es un país que está encima del agua, ¿no? Cuando en épocas de lluvia sube el agua y por las calles pues empiezan a navegar así, tipo barcos así con turistas y todo, es muy hermoso, pero Eso puede ser un tema muy amplio, estos dos temas, pero eso es lo que quieren decir. Qankuna llaqtamasis yachankichis kay informativospi lluqsirimurqa imaynatachus huk gobernador macharisarqa chayman parlarimunku, chaymanta kay llaqta, kay suyu Veneciaman parlamunku imaynatachus yakupi hina tiyakunku runas wasisnin paramuqtin yaku pataman lluqsirimun, chayman hina barcosman puririnku kay laduman haqay laduman, chayta parlarimun. Kunan qhawarinallapuni. Con su comadrita metieron la pata. Soy soltera, pues. Con su comadrita metieron la pata. Le han criticado unas envidiosas. Envidiosas, che. Le han criticado unas envidiosas. La mami buenona se ha hecho famosa. Ay, mira ese La mami buenona se ha hecho famosa. Sin comentarios. Sí, pues, la mancha me he caído feo. No, no sabía, viejo. Tienes que parar más las orejas, vieja. Hay algo duro en mi hamburguesa. Este año hay carnaval, la alegría va a reinar. Todos vamos a bailar, todos vamos a gozar. Nuevamente con las coplas moderadas como siempre. No hay motivo de estar tristes, compromiso es divertirse. Se ve deliciosa esa tu hamburguesa. Se ve deliciosa esa tu hamburguesa. Cuidado que tenga ingredientes extra. Cuidado que tenga ingredientes extra. No hay caso de hacer videoclip alguno. No hay caso de hacer Ya saben por qué de la hamburguesa ingredientes extras, ¿no? Ustedes muchas veces han escuchado en los informativos de que ha habido dedos de personas y todas esas cosas. Hay indirectas en estas coplas como para razonar y como para pensar. Hay muchas cosas ciertas, pero que ellos lo dicen en sentido broma para divertirse, pero también hay que saber analizar y decir, hay que tener más cuidado en lo que estamos comiendo, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Qankuna llaqtamas yachankichis kay imaynatachus ama mikhuychu hamburguesa ichapis imapis kashanman nin, ari yachankichis ñawpaqta huk informativo lluqsimurqa imaynatachus kay runaq makinsina dediton chayman rikhurimun chayrayku chayta nimunku. Ari kay taki pukllarinapaq kusirikunapaq sumaq chantapis uyariytawan t'ukurina. Noqanchis niraq mikhusaspa imatapis yachananchis tiyan imaynachus ruwasqa kasqanta. Chayta nimuy munan. Chantapis ari chaylla nimun. Kunan uyarinallapuni. Videoclip alguno, te tildan de infiel, te critican duro, Pero es te actuado. tildan de infiel, te critican duro. Si en TikTok tú muestras trabajo ilegal, Oh, voleo. Si en TikTok tú muestras trabajo ilegal, no lo hagas viral, te van a arrestar. Por Dios. no lo hagas viral, te van a arrestar. Les damos las gracias a quien Y eso también ya saben de qué se trata, ¿no? Porque hay una persona que estaba haciendo droga y se echó en el TikTok y le han cogido. Y es por eso que también a eso se refieren. Es muy importante saber de qué están hablando a la hora de cantar. Bueno, yo les comento porque voy viendo cositas. Qankunapis llaqtamas yachankichikña chaypichus coca sarurisarqanku, cocaína ruwarisarqanku, chayta TikTokpi hap'irqanku, chaymanta hina chay kay takiytapis lluqsichimunku. Kunan qankuna yachanaykichik tiyan ima nispachus kay takiy runas takimunku, imaraykuchus hina takimunku, y qankuna yachankichik, kunan uyarinallapuni. Confían, les damos las gracias a quienes confían en los convocados autofinanciados, con toda esperanza de ser recordados. Este año hay carnaval, la alegría va a reinar, todos vamos a bailar, todos vamos a gozar, nuevamente con las coplas moderadas como siempre, no hay motivo. Muy moderadas. Compromiso es Oye, ¿y vos por qué estás con tu jeta? No estoy con mi jeta, estoy triste. ¿Por qué pero? Si este año hay carnaval. Es que tengo miedo. ¿A quién? ¿Doña? No, bueno, sí. No, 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 no. En vano te estás quejando a tu amigo. No vas a ir al carnaval. Pero puedo pensarlo si vamos todos juntos. Tendrías permiso, pero a ver, ¿qué dicen los demás? De una, vamos. En el camino le damos unos anticuchos con su manicito bien riquito. Y nos compramos unas espumitas para ir a carnavalear. Vamos entonces a carnavalear. Rico anticuchitos. Los convocados. A ver. Oye, ¿y vos por qué estás con tu jeta? No estoy con mi jeta. Ahí salen los créditos, todo lo que las personas que han participado, así como ven. No, bueno, sí. No, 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 no. En vano te estás quejando a tu amigo. No vas a ir al carnaval. Pero puedo pensarlo si vamos todos juntos. Tendrías permiso, pero a ver, ¿qué dicen? Bueno, como siempre los artistas van cantando lo que hay, lo que pasa en la sociedad. Eso es, muchas veces ya se lo he dicho. Lo importante es hay que escuchar las canciones y poder entender. También decirles que no siempre todos entendemos de la misma forma. Quizás yo entienda a mi manera y ustedes también. Y la única forma de saber que entendemos de diferente manera es que ustedes dejen su comentario, que han entendido, que todo, pues así interactuamos. Eso es muy importante. Como siempre, yo les voy a dejar el link de Aini Studios para que ustedes vayan a ver sin interrupción mía este video y divertirse un poquito más. ¿Y qué más? Pues no, y no se olviden de dar like, suscribirse, comentar, compartir, que es muy importante, con todas sus redes sociales. ¿Qué más? No se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus cantantes preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapi llaqtamas uyarinkichis imaynatachus takirimun kaypi tukukun kay video. Chantanini noqa hina saqesaq kay link kay Aini Studiospa qankuna rinaykichis qhawarikamunaykichis kay videota chanta qillqariychis suscribikuychis dar like chaskit hina apachichis tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay takiy runastapis. Hinallatataj ama qonqaychischu mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis uyarikuy munankichis chayman hina apamunaypaq qhawarikunanchispaq chanta yanapanapaq astawan kay takiy runas nisunman. Kaykamalla kachun llaqtamasis waq video kama allinpachi.